Hola a todos y bienvenidos a mi canal de nuevo. ¿Queréis saber por qué no debéis de comprar este despertador inteligente de Xiaomi? Quedaros a ver este vídeo porque os vamos a explicar las razones para no comprarlo. Dentro vídeo. A día de hoy Xiaomi cuenta con dos modelos diferentes de despertadores dentro de la gama domótica Mi Gia. El primero de ellos, este de aquí, del cual ya os dejé una completa review por aquí y en la descripción del vídeo vais a poder encontrar un enlace para verla, y el nuevo modelo, este que tenemos aquí, un modelo que llega con muchas nuevas características pero también llega con muy mal pie. Pero antes de empezar a ponerlo a parir, vamos a echar un vistazo a lo que nos llega dentro de la caja. Y en el interior de la caja nos vamos a encontrar con un cargador que funciona tanto a 100 como a 240 voltios. Presenta patillas planas, por lo tanto vamos a necesitar de un adaptador para poder alimentar nuestro despertador a través de la conexión micro USB que lleva en la parte posterior, tal y como estoy haciendo yo ahora mismo con ese cable que está conectado a una power bank. También nos vamos a encontrar las ya típicas instrucciones que, como siempre, nos van a llegar en un perfecto y maravilloso chino, por lo tanto nos vamos a deshacer de ellas porque no nos van a servir absolutamente para nada. En cuanto al despertador, tal y como podéis ver, tiene una pantalla realmente nítida y la verdad es que en ese sentido no le podemos poner ninguna pega porque es que se ve de maravilla. Presenta un tamaño de 126,2 milímetros de largo, 60,8 milímetros de alto y 27 milímetros de grosor. Tan solo pesa 170 gramos y en el interior vamos a encontrar un procesador a 4 núcleos a 1,3 GHz. Tiene módulo Wi-Fi para poder conectarlo con nuestra aplicación Mi Home y también dispone de módulo Bluetooth 4.0 con el cual va a realizar funciones de gateway Bluetooth. Por aquí explicación y en la descripción del vídeo también para que sepáis qué es esto de un gateway Bluetooth. Aparte de eso, vamos a conectarlo con la aplicación Mi Home para ver qué es lo que nos ofrece este nuevo despertador inteligente de Xiaomi. Ya lo tenemos todo listo, despertador conectado y pantalla de Mi Home por este lado de aquí, para que veáis todo el proceso. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, os voy a explicar brevemente. En primer lugar, vemos que en la parte superior nos aparece de color anaranjado, amarillento, ese LED que nos está indicando que nuestro despertador no está conectado a ninguna conexión. Además, vemos el icono del Wi-Fi aquí parpadeando que nos indica exactamente lo mismo, que nuestro despertador no se ha conectado con ninguna aplicación Mi Home y no lo tenemos correctamente vinculado. ¿Qué es lo que vamos a hacer en primer lugar? Bueno, vamos a resetear desde el orificio trasero. Vamos a usar el típico utensilio que nos vienen en los móviles para poder iniciar, para poder sacar las tarjetas SIM y que nos viene muy bien a tal efecto. Vamos a presionar hasta que emita un mensaje de voz. Vamos a esperar. Ahí lo tenemos. Se va a apagar la pantalla de nuestro despertador y vamos a esperar que haga un inicio, que comience a encenderse. Nos va a emitir otro mensaje de voz más largo, indicándonos que el despertador, que el despertador ya está correctamente reiniciado y tiene su módulo totalmente preparado para vincularse. Hecho esto, vamos a ir a nuestra aplicación Mi Home, botón superior de la esquina derecha, aquí lo tenemos, ese más, vamos a darle ahí, vamos a darle a activar, para que, que necesitamos el Bluetooth, algo muy necesario para poder vincular nuestros dispositivos, y como veis ya me sale ahí listado Mi AI Alarm. Bueno, voy a darle a este dispositivo y como veis yo ya tengo en esta zona de aquí mi conexión, una conexión que se llama, una Wi-Fi que se llama domótica, donde conecto todos estos dispositivos. Por lo tanto a mí no me va a pedir ningún tipo de contraseña porque ya la recuerda. Que no fuera así, saldría vuestra conexión, tendréis que introducir la contraseña, recordar una conexión que debe estar a 2,4 GHz. Bueno, yo voy a darle a siguiente para que comience a hacer la conexión, una conexión que va a tardar apenas unos segundos en el caso de que lo tengáis todo correctamente. Que no os vincula, que os da un timeout. Bueno, pues vídeo por aquí que os explico cómo realizar esas conexiones cuando nos dan timeout. Que tenéis algún amplificador de Wi-Fi, bueno, pues os aconsejo desconectarlo porque os puede fallar la conexión.
Bueno, como veis ya ha cambiado el LED, ha pasado a blanco, ha dejado de salir nuestro logo, nuestro icono del Wi-Fi, lo que viene a significar que ya la conexión pues se está realizando correctamente y en unos segundos va a terminar de realizar el resto de pasos y nos dará el terminado correspondiente. Podremos vincularlo a una habitación, cambiarle el nombre y demás. En este caso lo vamos a dejar tal y como está, porque como apenas nos va a servir para mucho, bueno, pues solamente quiero que veáis las opciones que vamos a tener en Mi Home. Bueno, pues como íbamos diciendo, bueno, ya lo tenemos ahí, terminar, vamos a esperar a que nos salga. Aquí podríamos cambiar el nombre, por ejemplo, podríamos poner despertador, ahí lo tenemos, y lo voy a poner en el dormitorio, que es el lugar donde va a estar. Como veis, ya lo tengo correctamente vinculado y ya puedo empezar a enseñaros qué funciones, qué cosas vamos a poder configurar de este despertador inteligente de Xiaomi dentro de la aplicación Mi Home. Y ahora que ya tenemos nuestro despertador correctamente vinculado con nuestra app Mi Home, vamos a echarle un vistazo a las cosas que podemos realizar desde la aplicación. Vamos a ir a la esquina superior derecha, vamos a darle al menú de los tres puntitos y vamos a entrar en el primero de los menús. Bueno, en Travel Setting no podemos hacer absolutamente nada, puesto que es una opción solamente válida para los usuarios de China. El segundo de los menús vamos a poder establecer cuál va a ser el tono por defecto. Nos llega con la opción China, de este tono en chino marcada. Podemos seleccionar el que nosotros queramos, yo le doy a ese mismamente. El tercero de los menús nos sirve para encender la luz superior del botón. Y el cuarto de los menús, este es muy importante para nosotros, vamos a cambiar el formato de la hora. Lo vamos a poner en 24 horas, ahora se va a cambiar, ahí lo tenemos. Y como veis tenemos, este es el primer fallo, la primera nota que vamos a encontrar. ¿Y qué es lo que sucede? Bueno, como veis son las 11:59 ahora mismo, la hora que estoy grabando este vídeo, y sin embargo me está marcando las 18:59. Así que llevamos un retardo de 7 horas respecto a la hora china. Esto es algo que a día de hoy no podemos modificar. Por lo tanto, la gran cantidad de cosas que nos sirven para un despertador, que es ver la hora, es algo obvio y principal, pues no lo vamos a poder hacer de manera correcta, puesto que siempre vamos a tener que estar calculando qué horario tenemos puesto y cuál no. Otra de las cosas que estarían genial y que tampoco podemos usar es el modo noche. Este modo noche nos permite que se apague absolutamente todo. Nos vendría muy bien para que no nos molestara durante la noche. Supongo que mediante la activación por voz, pues le podemos pedir que nos muestre la hora, aunque esté todo apagado. Sin embargo, como nosotros no sabemos chino, pues no le podemos pedir a nuestro reloj que nos emita esa hora hablada. Por lo tanto, si activamos este modo, vamos a cambiar el horario, porque si no, no nos va a servir. Vamos a ponerlo desde las 17 horas. A ver si lo encontramos. Desde las 18 horas a las, pues, mismamente a las 23. Vamos a guardarlo, vamos a activarlo y como veis, se apaga absolutamente. Y aunque yo le dé al botón, lo único que me sirve es para activar o desactivar el micrófono, pero en ningún caso me va a mostrar la hora. Supongo, como digo, que nos la mostraría mediante un comando por voz. Por lo tanto, estas son las opciones que podemos usar y las que no, que ya nos hemos encontrado con dos fallitos. Siguiente cosa que nos vamos a encontrar. Evidentemente esto es un despertador y por lo tanto lo que nos interesa es establecer alarmas. Eso es lo que más nos interesa. Bueno, todas las alarmas, una vez que hayan saltado, van a durar 5 minutos. Pero antes vamos a establecer una, porque hay dos tipos de alarma, alarmas y recordatorios. Vamos a ver que podemos establecer las típicas, bueno, que se repita una vez, que se repita varias, establecer los días que queremos, lunes, miércoles, jueves, por ejemplo, y pues ya nos recoge el tono por defecto, el cheat hold, y vamos a establecer, por ejemplo, una etiqueta, vamos a poner prueba, mismamente, y vamos a establecer una hora. Una cosa que sí funciona y es que aunque el reloj está marcando las 7:01 de la tarde, yo me voy a fijar en mi horario normal, que son las 12:02, voy a darle a OK y ya la tendría correctamente establecida y además va a sonar. Va a sonar, como digo, durante 5 minutos si no la apago. Si le doy un toque va a desaparecer y nunca más va a volver a sonar. Si establezco la función de Snooze que habéis visto en el interior, voy a entrar para que lo veáis mientras suena aquí. Si establezco esta opción, lo que conseguiríamos es que pasados esos 5 minutos nuestro reloj, nuestro despertador se callaría y a los 10 minutos volvería a sonar.
Ahí lo tenéis, la establecí a las 12:02, 12:02 por el reloj, lo podéis ver arriba. Y aquí lo tenemos sonando. Va a sonar, como digo, durante 5 minutos, salvo que yo la apague desde el botón. Bueno, pues ahí lo tenemos. Como veis, pese a que el horario que se nos muestra en pantalla no es el correcto, no es el que corresponde con nuestra ciudad, sí que nos sale la alarma, sí que podemos realizar las alarmas con nuestra hora. Otra función, bueno, la cuenta atrás funciona perfectamente y vamos a ir a los recuerdos. Esto nos puede venir muy bien, parece una tontería, pero la verdad es que está genial, a lo mejor para personas mayores o cosas así. Vamos a establecer un nombre para el evento porque esto es lo más llamativo. Vamos a ponerle pastilla. Pastillas, por ejemplo. Vamos a establecer una hora. Vamos a ponerlo ahí 3. Guardar. Que se repita una vez. Ahí lo tenemos y ya está. Acaba de saltar las 12:03. O sea, y esto es lo gracioso. Que nuestro reloj intenta decir mediante su algoritmo chino el texto que nosotros le hemos dicho. En este caso le hemos puesto pastillas y él intenta decir pastillas. Si esto lo dijera correctamente en español, la verdad es que estaría genial porque nuestro despertador nos podría valer para las personas mayores para avisarle de, oye, es la hora de la pastilla. Imagínate, la pastilla azul, la pastilla verde, no sé, la del corazón, la de la tensión. Lo malo es que las voces pues lo hace a través de una herramienta china, por lo tanto no llega tampoco a decirlo correctamente. He probado diferentes textos y siempre sucede lo mismo. Bueno, desde un toque en la parte superior lo podríamos parar y esta es la forma de funcionar. Todo lo que tenemos por aquí abajo no nos sirve absolutamente para nada porque, igual que pasaba en el otro de los menús, está diseñado exclusivamente para usuarios de China, por lo tanto nada. Una opción que sí vamos a poder usar, además de la cuenta atrás que hemos dicho anteriormente, aquí es meterse y decirle pues que suene dentro de 1 minuto, dentro de 3 o algo que nosotros queramos. El nap y meditation. Bueno, aquí vamos a establecerle, por ejemplo, que durante 30 segundos aquí tenemos diferentes sonidos. Son sonidos de lluvia, son sonidos de pájaros, de naturaleza, son sonidos de agua, sonidos de olas como este que vamos a tener. Bueno, esto nos puede venir bien. Esto la verdad es que es una función que sí le podemos sacar algo de uso. Para meditar, para dormir, para lo que queramos. Es una función que al menos sí nos sirve y sí la podríamos sacar algo de partido. Vamos. Como veis, ahí la hemos vuelto a parar. Esto es el micrófono. Quería parar la meditación, pero la meditación o la paras de aquí o no hay manera. Bien, pues estas son las funciones y aparte de eso vamos a tener otra cosa y es que este gateway, como os decía anteriormente, o sea, este despertador hace las funciones de gateway Bluetooth. Esto lo vamos a ver en ajustes comunes. Vamos a ir ahí, vamos a ir a gateway Bluetooth y como veis aquí, si tuviera algún dispositivo cercano, en este caso el que tengo está bastante lejos y por eso no lo coge, por ejemplo el higrómetro, si no sabéis qué es, lo tenéis por aquí, pues el higrómetro nos podría hacer la función este gateway Bluetooth para conectarnos a él mismo, un flower pan y estas cosas, estos monitores de flores y demás. Estas son las opciones. En cuanto a las escenas inteligentes, pues la verdad es que no tiene mucho. La única que tiene nos sirve para que reproduzca un tono de voz, reproduzca un mensaje este despertador. Esta es la única función que vamos a encontrar en cuanto a escenas inteligentes y esto es más o menos lo que nos vamos a encontrar de este pequeño despertador inteligente de Xiaomi. Y ahora que ya conoces toda la información de este nuevo despertador de Xiaomi, te habrás dado cuenta de que no es para nada una buena idea gastar nuestro dinero en él. Sin embargo, y como es mi obligación, os dejaré un enlace en la descripción del vídeo que os llevará a Gearbest, donde podremos conseguirlo por aproximadamente unos 42-43 euros. Pero solo para aquellos usuarios que crean que el día de mañana vamos a poder ajustar y configurar la hora correctamente con la de nuestro país o ciudad y que también vamos a poder usar sus funciones de inteligencia artificial, los comandos por voz en inglés y quién sabe si en español también. También os voy a pedir que compartáis este vídeo con todos vuestros amigos y familiares para que ellos también se puedan ahorrar esos 40 euros y los inviertan en otro cacharro, en otro dispositivo al cual sí le puedan sacar partido, no como este despertador de Xiaomi. Y por supuesto, si os ha gustado el vídeo, darle un me gusta y suscribiros a mi canal.